ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់មកជាភាសាអូរ៉េនៃក្លឹបសរយន្តស្គាល់របស់យើងហើយសម្រាប់បងប្អូនថ្ងៃនេះដែរសុខសប្បាយទេហើយបានមើលមានមុនហើយនៅពេលនេះខ្ញុំយើងតឡើងសម្លេងទៅយឺមែនទេហើយលើច្បាស់ទាំងអស់នេះហើយនៅសម្រាប់ថ្ងៃនេះយើងរៀនមេរៀនបន្តគឺយើងចូលរៀនដល់មេរៀនទី 19ហើយដែលមេរៀនមកយើងថ្ងៃនេះគឺនិយាយអំពីចន្ទវាយីអ៊ីនធឺណិតសេថេហេមលហាគីដែលយើងរៀនអំពីការខលទូរស័ព្ទរៀនអំពីអ៊ីនធឺណិតនៅមេរៀនទី 19របស់យើងថ្ងៃនេះណាហើយចំណងជើងធំធំរបស់មេរៀនទី19គឺនិយាយអំពីហាន់គុកកាគូហើយហាន់គុកកាគូនេះប្រែថាគ្រឿងសង្ហារឹមឈ្មោះហាន់គុកកាគូនេះយើងប្រែថាគ្រឿងសង្ហារឹមហើយហាន់គុកនេះឈ្មោះរបស់គេដូចឈ្មោះប្រទេសកម្ពុជាអញ្ចឹងហាន់គុកនោះបើយើងបកប្រែក៏និយាយថាប្រទេសកូរ៉េតែក៏ឈ្មោះយើងមិនប្រែគឺជាឡោះតោះអញ្ចឹងចំណងជើងរបស់យើងគឺកូគីហាន់គុកកាគូជាកូគីហាន់គុកកាគូជាតាទីនោះគឺជា កន្លែងគ្លុកគ្រឿងសង្ហារឹមឈ្មោះហាន់គុកមែនទេហើយសម្រាប់ហាក់សឹកមុខភ្លោរបស់យើងខ្ញុំក៏បានជំនួយដែរគឺយើងរៀននៅពីឈុនវ៉ាគីអ៊ីនធឺណិតទេម៉ាល់ហាគីដូច្នេះហើយពាក្យគីនេះមានន័យថាយើងប្រែថាកាដោយសារតែទំនងគីនេះគឺសម្រាប់ដាក់ដល់ក្រោយគេអាសាប់ម្នាក់គេអាសាប់បូកនិងគីទៅជាទៅជានាមដែលយើង យើងប្រើសម្រាប់បំលែងគេហៅថាជំនាញហើយនៅពេលដែលប្រែយើងប្រែថាកាអញ្ចឹងឡើយនេះឈុនវ៉ាគីមានការខលទូរស័ព្ទហើយអ៊ីនធឺណិតទេហេម៉ាល់ហាគីមានការនិយាយញ៉ាននិយាយអំពីអ៊ីនធឺណិតតោះនេះការនិយាយអំពីអ៊ីនធឺណិតហើយសម្រាប់បច្ចុប្បន្នយើងរៀនអំពីទម្រង់ជាវហើយនិងទម្រង់គូហើយសម្រាប់អូហ៊ីពាក្យរបស់យើងគឺរៀនអំពីឈុនវ៉ាហើយនិងអ៊ីនធឺណិត មានរៀនអំពីការខលទូរស័ព្ទហើយនឹងរៀនអំពីអ៊ីនធឺណិតឆ្នៃចុងបូវិញឆុងបូវ៉ាមុនហ្វានយើងរៀនអំពីសេងហ្វារ៉េយុងហាន់ឆុនហ្វាផុនហូមានយើងនិយាយអំពីលេខទូរស័ព្ថដែលត្រូវការប្រើប្រាស់ត្រូវការសម្រាប់ការរស់ជនិតយុងហាតារ៉ាមានប្រយោជន៍ឬក៏ប្រើប្រាស់តោះណាអូខេអញ្ចឹងយើងចូលទៅថ្វាយអ៊ីលរបស់យើង ការសន្ទនាថ្ងៃនេះគឺជាការសន្ទនារវាងធួនស៊ីនេះជាធួនហើយនឹងយ៉ចាស់នេះគឺយ៉ចាស់អូខេអញ្ចឹងយើងស្ដាប់ការសន្ទនាហើយយើងនឹងបបិភាពជាមួយគ្នាហើយសន្ទនាថ្ងៃនេះយើងតិចមែនទេតោះនេះអញ្ចឹងយើងស្ដាប់ជាមួយគ្នា 19과 거기 한국 가구지요 대화 1 여보세요? 거기 한국 가구지요? 네, 맞습니다. 안녕하세요. 저는 투안입니다. 김수미 과장님 좀 바꿔주세요. 네, 잠깐만 기다리세요. 네, 잠깐만 기다리세요. 맨에 딱 알려진 법 배우면요. សម្រាប់ការលើកទូរស័ព្ទភាសាខ្មែរយើងមានលើកប៉ះយើងថាអាឡូមែនអាឡូអញ្ចឹងអាឡូបោះខ្មែរយើងហ្នឹងគឺនិយាយភាសាអង់គ្លេសគឺយ៉ូប៊ូសេអូមែនយ៉ូប៊ូសេអូហេឡូយ៉ាហេឡូសម្រាប់ភាសាអង់គ្លេសណាហើយខ្មែរយើងអាឡូមែនទេមានថាសួស្តីកូគីហាន់គូកាគូជីអូថាសួស្តីតាទីនោះគឺជាកន្លែងគ្រឿងហៅឈ្មោះហាន់គូមែនទេកូគីកូគីហ្នឹងទីនោះមែនទេទីនោះកន្លែងនោះហើយជីអូនេះគឺមែនទេឬ មែនឬទេក៏បានហើយយកចាស់ក៏គាត់ឆ្លើយថាណែម៉ាស៊ីនីតាថាបាទត្រឹមត្រូវហើយឬក៏ចាស់ត្រឹមត្រូវហើយតាមប៊ុនរីនអញ្ជ័យឆ្លើយចាស់ត្រឹមត្រូវហើយមែនទេហើយបើប្រហែលអញ្ជ័យគឺបាទត្រឹមត្រូវហើយអូខេហើយបន្តមកធួនស៊ីគាត់ថាអញ្ញាសេអូឆនឹងធួននីនីតាថាសួស្តីខ្ញុំឈ្មោះធួនគឹមស៊ូមីខ្វាចាងនីមជុំផាក់គាត់ជូសេអូមកថាសូម ជួយប្រដូរទូរស័ព្ទទៅកាន់លោកប្រធានគឹមស៊ូមីមែនណាខ្វាចាងនេះយើងអាចប្រែថាប្រធានផ្នែកប្រធានក្រុមរបស់បានដែរដោយសារនៅកូរ៉េមានឋានៈរបស់គេមានហៅហូឈិងចាំមានសាចាងណាសាចាងនេះអ៊ីសាចាងពូចាងខ្វាចាងអញ្ចឹងខ្វាចាងនៅក្នុងពូចាងហើយនៅលើថេរីណាណាបើយើងនិយាយពីហូឈិងណាយើងអាចប្រែថាប្រធានផ្នែកហើយផាក់គាត់ជូសេអូនេះគេសូមជួយប្រដូរ
chú mới những chị hai bản tình mẹ không xong chui đô từ lục bộ thiên kim sumi bản bản tình hay do cha còn vậy thằng né chăm cam ăn kỹ thuật đi sale mà ba xong chăm món bản tình mẹ xong chăm bản tình ok nhưng sau đấy giờ ngày này cứ khơi hay nghe thì mẹ này hay bỏ phố những cái thằng tiền này ai tạm tòa này của vua bây giờ tòa này sao tại giờ thọp chuỗi mẹ này ta là những châu mà bị anh dạy ông bị tu được sắp bao giờ ô vì yên nhập bị chọn hoa chọn hoa nhưng phải là tu được sắp chọn hoa nhìn đã chọn hoa tại chọn hoa nó như ai rồi ai phở thằng bữa nong rú cái đã thật tu sắp tóc mà này phần tay nơi cả lại thế giới 100 tháng nhưng phở tu tư xong bây giờ tu sẵn nhưng dân phở chọn hoa đây mà này hay bắt đầu máu phần tay bữa sinh thì dương không là nạn phải lo ấy cái ở được chọn hoa năng hưu tê chọn hoa giống như thời mưa lại chẳng này đôi chia hưu tê phôn năng hưu tê chọn hoa ní cứ tu được sập hưu tê chọn hoa hưu tê phôn là tu được sập đầy phần tay tu được sập đầy năng bữa sinh thì tu sập những touch screen bài này tiết năng dương cái hai thác smart to phôn toàn là smart to phôn là tu sập sạt vậy những tu sập hết rất nhiều bài hết năng cứ chọn hoa thì phần sập đầy là tu sập được tóc hay hưu tê chọn hoa rồi có hưu tê phôn cứ dương phần tay là tu sập đầy sử chat in đấy bật bạc năng hay smartphone cứ tu sập sạt vậy nếu như nông lệch này dân bán trái chứ là vấn đề bữa chia lệch này dân dạy chỉ 100 ngày với nhau điểm cứ dân dạy tu tới thì hưu tê phone của dân anh ấy của dân hay hưu tê phone smartphone của tới hưu tê phone của thời đại đó nên là này ok và tao một tiên cứ internet chuẩn hóa internet chuẩn hóa này cứ phải sử dụng tu sắp chụp một internet để cái phần nông trại được có lại trong hôn chẳng internet chuẩn hóa hay bắt đầu một tí chọn hoa rồi call ta chọn hoa rồi call ta chọn hoa rồi call rồi mình là call tu được sao hay chọn hoa cao u ta chọn hoa cao u ta chọn hoa cao vậy giống như là miền tu được sao cái call mỏ miền tu được sao cái call mỏ rồi có ở miền cái call mỏ thì dùng phải chú sao vậy nè hay chọn hoa rồi phát ta mình là thật tu được sao chọn hoa rồi phát ta yo thật tu được sao tóm lại chọn hoa rồi có thùng hoa ta biết biết đang đôi khi á chọn hoa hả ta thưa các kho tu được sắp à giờ thùng hoa hả ta có thưa các kho tu được sắp này bây giờ dùng bông đàn dây như thế nhà chọn hoa hả ta chọn hoa hiểu kho tu được sắp thùng hoa đó cứ kho tu được sắp như thế này ok hai chữ này chọn hoa rư phạc cú đá chọn hoa rư phạc cú đá nó cứ giờ bắt đầu tu được sắp dần cái kho mật phệ nhóm thì vẫn tết kho mà đó là lấy bỏ nhóm cái kho một chút nhóm giống như lượt xuống đây tới cái tháng một giờ son porno porno si chung phạt qua chủ xe nhưng đã xong chui bắt đầu tụ sẵn nó ở tới porno nhưng cái kho mà cái tháng chọn hóa được chung phạt qua chủ xe nó mới tháng cái xong mà dương nó chui bắt đầu tụ sẵn nó tạo ấy tạo mình nhận tiền này cái hai chữ mua được gọi cái này nó nặng toàn đấy nhưng cho mình thả xong chui bắt đầu tụ sẵn mẹ cái kho mà hai dương lượng lượng hai cái xong chung nhập xe nhé nhưng cái chung nhập xe nhé ok đó thì to mà tiết cứ chọn hóa được chạm một cột đã chọn hoa rư chán bút cỏ da đấy như mình đang kho cho lòng lấy chứ na chọn hoa rư chán bút cỏ rồi yo mình kho cho lòng lấy mình dùng kho tơ nè mình phải dùng chút cỏ đấy mình đang dùng kho cho lấy cho lắm ta cho mình phải dùng chút kho giống như là cho nè xem tới những như thế chọn hoa rư chán bút cỏ rồi yo ok hai bắt đầu mình cứ chọn hoa rư cứ da dùng ăn thật cứ da rồi về dùng giấy chọn hoa rư coi yo mình ta chọn hóa rồi cân nát rồi, chọn hóa rồi cân nát rồi, chọn hóa cân đá nên mình ta đặt tủ sập cho được có bật tủ sập, mình ta bêu bông giấy bông giấy chọn hóa rồi coi ô, chọn hóa rồi coi ô mình bật lại chọn bật những chọn bật đấy, những chọn hóa rồi coi ô, chọn hóa rồi cân đá, hay thông qua trung y đá mình ta cầm bông cho đồ bồ, thông qua trung y đá cầm bông cho đồ bồ mình ta dùng kho tân nam nét kê đường giấy cái nào thông qua chung ỉm nì đa như cái đường thằng lớn ấy cái đó cú gành nì mi thông qua chung ỉm nì đa mà ta à tệ thế chốn cầm phong tại chỗ đó rồi vừa chẳng nó bây giờ thông qua chung là tu sao mới tiến năng cầm phong thành giấy mới nhập xe nhà anh chẳng cái thằng thông qua chung ỉm ta toàn nét hai bữa tối mai tiếc cứ chỉ bia để tiệt tôi đang cạm bật bạc tu sáp nha chủ đề chọn hoa rứ kheo ta chủ đề chọn hoa rứ kheo ta nên mới ta bạc tu sáp nhưng khi on lại nấy chọn hoa rứ cho hữu tế chọn hóa rứ kheo ta mình đã bác tu tu được sắp chúng này em tổng máu cứ chú tế chọn hóa rứ cứ ta mình đã bắt tu tu được sắp hữu tế chọn hóa rứ coi dụ để dừng dễ sắp coi dụ bất tổng một tiết
문자를 보내다. 그냥 문자는 이 바다 사 문자를 보내다. 하이 무슨 지 무지르기 안 제이 숨라이. 뭐야 삐 그럼 제비 사 언래나 이런 게 이제 미세지 미세지 미세지는 거 삐 그럼 제가 뭐 그만 이제 하 미세지 네. 이제 아 미세지 당 집에 사 언래 때 나 삐 그만 이제 좀 온라인 집에 사 이제 또 이제 미세지. 하이 그래 그거 민 제 정다 그 이제 미세지 미세지. 바다 뭐 피어 사 뭐 그래 뭐 그 문 문자 또네. 문자를 보내다 파냐사 하이 문자를 확인하다 메나 차이 머사 르고 비닛 머 비닛 머사 문자를 확인해요. 오케이 이제 삐어 봐 여기면 반응 하이 생각하고 뭐라 아니 뭐 또한 오케이 수수다이 이제 염소 뭐 타임티 염피 스파 품낙금낫 스파 아치브감 능 스파 좀 누워 있는 그런 부터 그래 스매 번 번호 부터 그래 아이 그만 스파 등 언니 비 채널 봐 여기 르고 페이지 봐 여기 만 đại miền hà nội stock track đối chiếu số phơi phim nhẹ nặng norm operation có số phơi chất phí xia số phơi và vọt chạy ma rồi có nhẹ chấm nuôi xem xem đại miền hà nội số phơi từng ở ní bóng phố này chưa có mong nơi cả đại bản xem bóng phố này tại các số phơi từng ở ní ai comment nơi hàng cầu video trong channel youtube rồi có page kia korean school bao giờ nút hàng giờ đang tiệm tường tụi mình bóng phố của ai đã lấy từ sập bán hay số phơi từng ở ní cứ miền hà nội stock track chẳng bọn con trai ca mùi na rồi có trong màn sơ mùi na bọn con ai sẽ xây chứ múa hay là ai tù sát nút kháng không ngang nhiều bỏ dưới nâng tẹt tuần tụi mình đa vì mình sẽ phơi chứ chả là thầy lo lo xử miệng bọn con chứ ngầm bây một càng dùm này đắng nơi bụi kể đồ chìa sẽ phơi vị thi như dây trong trong nông hạ chốn xử miệng bọn con nông ca như dây trong trong nông chả lên dâng bọn con trong bọn con chùm này chùm niên mùi na bọn con ai cầm bằng xuống hay kháng nhóm nâng bỏ sai và thèm chùn hay bây giờ chỉ trai can sấp hơi mới nát bóng phong của ai tự xây chung một sấp hơi hay đã lấy túi sáp nút hàng càng nghiêng trong càng nghiêng bây giờ đang tẹt tông tập được kia ok chẳng sấp hơi bao giờ cứ miên chỉ trai bám nắng hay sự không tập bóng vốn đang cho luôn bằng cả điểm này đang chung một kia ok chẳng giờ là chụp những đợt pk tiết.